chikuchitika cha number 7 chabwe akuti Yohana atamaliza kuona zimenezo chapter 17 mukubwera nkhani ina nkhani imene isobano akuntengera kuchaku timaona ali kachisi kina kwakuona zochitika pa dziko lapansi koma mu chapter 17 ndi chapter 18 akuchita ndi mawu kapena kuti malo amene tiachule kuti malo fatsinalo ndi malo chabwe Babulo liwu lochuka kwambiri ndiye kwa anthu otitsatira lero akumbukire ichi kuti buku la chivumbulutso limalankhula zithunzi zikamachulidwa nthawi zinamukhoza kuganiza kuti chimene akunena mmene chili tidanena kale kuti malingana ndi nthawi imene Yohana amalemba buku ali pachisi pachapato dziko lapansi limene nthawi imene mulamuliro wa Chiroma akhristu kapena kuti okhulupirira Yesu amazunzidwa kwambiri ndi ulamuliro nali nthawi imeneyo timadziwa kuti maempara otchuka anthawi imeneyo adachita nkhanza kwambiri kwa Khristu so polemba kalatayo anali chithunzithunzi cha nkhanza zimenezo ndi akamalemba amadziwa kuti abale amene akudziwa za ulendo umene tikuyenda wa chikhulupiriro akamawerenga azizimva koma amabisa kuti awawa amene ali mu ulamuliro nthawi imene akamaziwerenga asamvepo kena kalikonse ndiye chimodzi chimene ndofuna lero atitsatira kunena kuti munthu wotchedwa kuti Babulo upezeka mu chapter 17 ngakhale chapter 18 kungoti ulankhulidwa mosiyana chifukwa walero umene uli mu chapter 17 ukutionetsera chiweruziro chimene chikubwera pa Babuloyo ndiye timupesesa lero kuti Babulo njani ndinkala likapena kuti ti anyamata ku secondary school timakonda kuchukisa liwu Babylon ndiye nthawi imene palibe chimene ndimamva timutawerenga Babulo uzamvetsesano kuti Babulo analipo weniweni mzinda uko kwiraki kuja unapita umene wochuka unapita koma tsopano mukamakamba za Babylon lero kapena nthawi iyi muziwa kuti sakukamba mwaliterali kunena kuti Babulo anga uyoyo akukamba za mchitidwe kapena chikhalidwe chachoyipa chimene chikuyendayenda pa dziko lapansi utanthauza kuti Babulo tikhoza kumfanizira choyipa chicho chikuchitika m'malawi muno chikhoza kukhala Babulo chikuchitika kaya kuti Babulo amene paliponse ochulidwa Babulo abisa liwu la choyipa nthawi imene chinali ngati muulamuliro kapena kuti pali chikhulupiriro kapena kuti chipembedzo chimene chikuyenda akuti anatsa mmodzi mwa angelo asanu ndi awiri achawa anabweresa zimbale yake mmodzi akuti anabwera nakana zombalo zisanu ndi ziwiri nalankhula ndi ine nanena idza kuno ndizakuonesa chitsutso cha mkazi wachigololo wamkulu wakukhala pa madzi ambiri muchilankhulo chomwe chija pamene tikuyamba nkhani anthu batimvesesi kuti zithunzi zamba kuoneka kale chifukwa maongo anena kuti ndikuonetsa mkazi wachigololo wamkulu mukhoza kukhala maganizo kuti ndiye kuti ukulu wake utani chigololo chakamapanga chotani chilankhulobe chibwerebe tamasule ako kuti pamene akukamba za mkazi wachigololo wamkulu muziwa kuti sakukamba mmene anthu amadziwira mkazi wochita chigololo pansewu koma akuganizira malingaliro onena kuti uja Babulo tikuntchula uja ulamuliro tikuntchula uja ukufaniziridwa kuti unali ndi kasakaniza chifukwa ndikabweresano Babulo momwe masula bwino ndi false religion chikhulupiriro china chake chimene chimayenda koma chosakaniza ngati kukhulupirira mafano so mukamakamba za adultery mkazi wachigololo akukambidwa pano mmene mazina mkazi golo amakhala azimuna ambirimbiri ndiye kuti so chikhulupiriro chimene chinalipo mu nthawi imeneyocho chimakhulupirira zambirimbiri ndi labisidwa dzinalo chifukwa akukamba za chinthu chimene chikuyenda pakati pa anthu koma chimakhulupirira zinthu zambirimbiri ngati mmene mkazi mmodzi amakhala azimuna 5 wachigololo takamvana mmene kuti anthu atitsatire bwino pamene tikukamba za mkazi wachigololo sakukamba mzimayi weniweni ya akukamba za system imene alipo nthawi imeneyo yakasakaniza wazikhulupiriro koma mbali inayi inaoneka ngati chipembedzo so wachipembezoyo akumuyika mu chithunzi chachani wamkazi ndi mukayang'ana anena kuti wakukhala pa madzi ambiri chithunzi china chimenecho amene simadzi enieni amenewa ndi mayiko kapena anthu unyinji wawa iye wabwera zakhala pachani pamenepo ndandauza kuti mphamvu zakezo ameneyo akukhala pakati pa anthu akumachita influence
kwasokoneza kwambalalisa nanga siwazi chito zachi koma wakhala pakati pawo anthu akumamvera ndikuti kakamba system tikakamba chipembezo tikakamba kamachitidwe iyeyo ali ndi mphamvu pa wina aliyense pa dziko lapansi nanga siwakuti wakhala pamwamba pamadzi kubisabe kumene kwa Yohana ndikalekeza mmene ndifuna ayitengera bishop akuti amene mafumu a dziko anachita nawo chigololo sokwayimva soba randaza kuti iye akakhala pamwamba pali mafumu amatakata naye limodzi olamulirano amene kandi mapresident kandi mafumu system ya iyeyo akutchula mkazi amatha kuagwiritsa ntchito kwakoka nkumauza zochita tipitirire ndipo iwo akukhala pa dziko analedzera ndi vinyo wa chigololo chache. In other words, iyeyo wa system ya mkazi tikuntchulayo mphamvu zake zimapangisa anthu ngati mmene munthu amaledzerera sa iyeyo influence yakeyo ikafika pa anthu kubalalika ngati mmene lero anamakhalira ndi zochitika za pa dziko akatayamba zachiwerewere koma chili paliponse akati zamowa pali kuseniko mphamvu ina yake imapanga anthu ndi akuyerekeza kuti iyeyo anthu akukhala pa dziko analedzera ndi chigololo chake. Chemaliza chimene akutchula kuti ndipo anatenga kunka naledzera ndi vinyo wa chigololo chache ndipo ananditenga kunka nane ku chipululu mu mzimu ndipo ndinaona mkazi ali kukhala pa chirombo. Tsopano Yohane atalankhula koyamba kundakuvuza sikuchitikira akusiona ngelo ananditenga ndesikoyamba kumumva Yohane akutengedwa ku chipululu mkhani mu buku la chipululu kachiwiri kameneka ananditenga napita nane muchani chipululu tikapita mu chivumbulutso 12 timamva samsimaya bana bilisiro ku chipululu ya ndi mwana wake kumeneko chinjoka chinalavula still based truths koma pana akuna anamutengera ku chipululu kumeneko akuti anaona mkazi akuti ndinaona mkazi ali kukhala pa chirombo sono mayi ucha kuchapa kuti wakhala pamwamba pamadzi kumbukira menepa ndeni mayota anthu kapena maufumu maulamuliro pano ndakuti wokhala pamwamba pachani pa chirombo nawo pamenepo nkhani yasita pa ku chipululu kuja sopano wakakhala pamwamba pa chirombo kuja timachokera ku chapter 13 ndiye Satana sona ndimachitachitachi wakhala pamwamba umathandizidwa ndi chirombochi zimayiyo kapena system ije kuthandizidwa ndi chani ndi Satana ndiyo akumaliza kunena kuti chofiritsa chodzala ndi mayina amwano chakukhala nayo mitu 5 ndi nyanga 10. So mkazi amene anamuonayo anali kukhala pa chirombo chofiritsa chodzala ndi mayina amwano chakukhala nayo mitu 5 ndi nyanga 10 ndipo mkazi anavala chibakuwa ndi mulangali nakometsa ndi golide ndi miyala ya mtengo wache ndi ngale nakhala nacho mdzanja lache chikho cha golide chodzala ndi zonyansitsa ndi zodetsa za chigololo chache ndipo pamphumi pache padalembedwa dzina chinsinsi Babulo waukulu amayi wa chigololo ndi wazonyansitsa za dziko. Ndilekera pamene koma ndipo apatsira bishop nenenechi wakhala pamwamba pa chirombo ndi achifotokoza chirombo chokhala mayina amwano amene ndi Satana the beast ndi ntchito zake ndi mayiyo akuti nayenso ali nawo system imweyo ndi chirombocho koma ndikapeza mayiyo kuti akumfotokozera mu chithunzi pamene nthawi imene mu Chiroma anthu amadziwa azimayi ochita ukule mtauni amavala chibandi mutu ndi chimalembedwa dzina lake kuti nachere tayana zimbiri kuti mungamuona kule muzinziro ndi ndani ndi abereka chithunzi cha mmene zimakhalira ku mizinda ngati ku Rome kuti mkaziyo anali ovala nduwira yolembedwa mayina achani akuti olembedwa akuti anavala chinthu chokhala changale nakhala nacho mdzanja lache chikho cha golide chodzala ndi zonyasa ndi zodetsa za chigololo chache ndipo pamphumi mafuna verse 5 ndikuti chimene wavala chinalembedwa ngati mmene amakhalira azimayi mtawuni akamayenda makule yeniyeni losopana ndasiya nganija koma watenga chithunzi mmene amakhalira ana akazi akamayenda mtawuni amavala chibandi mutu ndiye chimalembedwa dzina ndiye uyuyu sopano Yohana afuna apereke chithunzi ngati chakunjazi ndi akuti amene pamphumi pake panalembedwa kuti chinsinsi Babulo wankulu amayi wa chigololo wazonyansa za dziko kungotiulira kuti Babulo ndikunkamba pano kuti mumvetsetse bwino ndiye mwini wake wazonyansa mwini wake kapena kuti chotengera cha zotani zonyansa zonse zimene dziko lapansi likuzunzika nazo mwini wake ndiye Babulo. Bishop
ya ndiamekere tiri limozi kwa basi ukabene mataika sina taika nene kuti ayamba bwino bishop ichabwino maka mbuku la chivumbuluso munthu amayeneka adziwe kuti nkhanizi zalembedwa zina zinachitika zina zikuchitika zina zizachitika ngati munthu sasiyanitsa apa umapezeka kunena kuti lakusokoneza ngati kuli anthu amatomalalika mabuku ena koma ili limakhangati apongozi chivumbuluso limakhangati apongozi koma ndi buku labwino chifukwa ndi buku limene timakamba the end times eschatology limene ndiyeno mmene ayambira bishop muja ndi zoona Babulo ineyo nampanga summarize magawo atatu city of Babulo komanso empire of Babylon komanso system kachitidwe kazinthu mukaona mzinda wa Babylon unali wotchuka ndipo unali waukulu siku kumuvuta mulungu ndikumachua kunena kuti a great prostitute kodi unali mzinda wotchuka kwambiri little Babylon yeah anali mene achukira kachere ngati nene zira like unganene kuti wapita ku branch kwakachero sanafike ngati ngamene achukira zinda wachia kachere ndiyeno mzinda uwu Bible na kuti a great prostitute so nda kuti hule lalikulu mwanjira ina ndi dziko limene lapangaso attract maiko ena okundizana nawo mwina dziko lonse lapansi chidu chawo chinali kutiko kumeneko ngati pano pali kozomanga ngati China America maiko ajonena kuti ukamva kuti upitako chidu chako chimakhala chachikulu ndiyeno mulungu chidu chake umumu kwambiri akuona chipembezo cheni chopembeza mulungu cha anthu achisiya amba kupembeza mafano so kupembeza mafano uko nde uhule ukunenedwa mbuku kusenza kuti hule ilili likumakwanisa lero kuchita izi mamuna weni sakuoneka ndiye Babylon ngahule makhulupira ngati mamuna mmodzi hule makhulupira zambiri so tikaona china chimene Bible likamba mbuku meneli pa chapter 17 pa akuona nkhani zokhuza za ndali zinali machitidwe yake anali oipa evil politics komanso economic system zachumazi chomazipanga dala umazifinya cholinga anthu akafinyika athawebe kwa mulungu azikapembeza zinazi tingwerekeza saka kuti zinthu zadula kwambiri anthu mukhoza kusiya khulupirira mulungu mwina ndi mapanga kaza ufiti za matsenga cholinga chona kuti at least moyo wina uzipezeka kuti ulimwa kuti zinthu zikakhala kuti zikukwera kwambiri kapena system ya boma zinthu zikungosintha zimapangisa anthu okhulupirira mulungu chikupero chawo ndi kumalo wapansi ndi zimene zimachitika ku Babylon komanso kupatula menepo machitidwe a zinthu udziko la Babylon anali ajonena kuti gulu lambiri monga bishop amalankhula kunena kuti alankhula figure of speech ya madzi ndi gulu la anthu lochuluka limene likutsatira chinthu chimene akuchitsatira anthu ochuluka maganizo mwa anthu amaneno chimecho ncholondola corruption anthu akangoti kaya kugwira ntchito kwakuti kuli kuba kumene koko akangoti ambiri wakuba umakangati kubako nde kwabwino mchitidwe nde utiyo ndi umenewo ndifaye kapena muzadaba kuti maiko ambiri aku Africa timakhala ndi chizungu chabwino corrupt free kulemba bwino chizungu corrupt free koma walembayo zomwezo akulembazo waberapo pamene popo kuti alembe zimezo wali hapo kena kake walemba uja walembaye so dziko la Babylon mukaliona kuna kuti machitidwe ake azambiri anali ajonena kuti mulungu sanalipa number 1 anali zimene iwo amafuna so tibamene tikuitsatira nkhani imeneyi tikati kumaisata verse by verse monga abishop akambira koma ine mafuna kuti ndisasate kai verse by verse koma ndingonenapo kuti kodi skeleton ina akamayiona kunjako aziliona bwanji tikachokera pamenepo ndi pamene no mwina tizipita chisogolo kenako pafika pachaponena kuti anthu wa amumvesesa Babylon uyu ametumukambira na msiku la lero chama ndithu abishop ungopitiriza 7 chikhalidwe cha msimaika Mungu fotokozera kwa machenero yache mukhoza kuona kuti adali wolemera wovala bwino uoneka ndithu kuti ngakhale amachita zonyazitsa koma
mawaliwali fachula za golidi yes anali nditumaonekedwe ndituoneka kuti uchita bwino luxury life mzinda umene unali wa luxury ndioti 24 hours osagona osagona mzinda weniweniwo nayenso chikhalidwe chakecho anthu amapangisa zimenezo. verse 7 imene 67 ikutuza nokuti ndinaona mkazi woledzera ndi mwazi wa woyera mtima ndi mwazi wa mboni za Yesu ndipo ndinazizwa pakuona iye ndikuzizwa kwakukulu malikani yaikulu kuna kuja Yohana akungoti ndinaona akhala pamwamba koma iyi yonena kuti anali woledzera ndi mwazi wanthu otani woyera mtima situlire kuti system kapena kuti mzimayi uyu amene anali behind kupha wanthu otani woyera mtima kapena anthu okhulupirira tenda tikakumbukira kuno ndanena kale kuti mu nthawi ya Yohana ulamuliro wa Chiroma umaphani ndani anthu ndipo ambiri anaphedwa mu Roma ena anaphedwa maiko ena ozungulira chizunzo cha ulamuliro unali nthawi imeneyoyo ndi akuti ndikuona kuti iyeyu aledzera ndi chiti chimenecho unatoza kuti anali ndi mphamvu zambiri zozunza Khristu amene amati akutchula kuti Yesu ndi Ambuye adathana nawo amenewo ndipo chimene Yohana chinandabwitsa kwambiri anazizwa ndipo nakobera 7 dakuti ndipo ngelo anati kwa iye uzizwa chifukwa ninji zinandabwitsa kwambiri kuti mbuye yambiri yapita ngasi Yesu anali osuzideswa kuti akapezeka pa chisumbu ndi mavuto omwe cholalikira Yesu ndi akuti awawa aledzera ndi mwazi wa abale ngati ine amenewa amayi amene wawafika poononga miyoyo yambiri mema chitira ngoni za Yesu chimene chinamkhudza kwambiri in other words tikamanganizira malingaliro kuti ukubwera chiweruzo tisaiwale foma pere kwankani Babulo akulangira mapere kwankani Babulo asatha koma nthawi amaoneka wachani wamphamvu kwambiri mmene leronso ayerekezera mizinda ichi ayerekezera mafuko ka dziko kuti anthu akhala amphamvu pa dziko pano kumalamulira mu chilichonse nomikale chilichonse kakamba zamwe woyipa ukuchitika kumeneko maikudza nthawi imene adzaweruza koma chikutisangalatsa njona kuti ngelo atamfunsa kuti kudabwa chifukwa chani yakuti ine ndidzakuuza iwe chinsinsi cha mkazi pamenepo mukawerenga chizungu kuti semistry yes chinsinsi kazi uja kutandoza kuti anthu aja otisatira lero akutionera adziwe kuti nkani ndokamba pali chinsinsi ndi mngelo akuti ndikuulira zenizeni ndikuuza zenizeni za mkazi ameneyo ndi apo yamba nokufotokozera kunena kuti ndi chinsinsi cha mkazi ndi cha chirombo cha kumbereka iye tisaiwale paja kuti anapezeka wakhala pamwamba pa chirombo mayi wetu mayi wachigololo wakhala pamwamba pa chirombo chirombo chakuziwa ndi satana kapena kuti kayakhala antikhristu okana Khristu system ina lipo nthawi imeneyoyo yaberekana akukondana akuchita zothandizana wina akupereka mphamvu wina sakupereka mphamvu sikuyenda kwa ubale wawo ndakuti ndikuuza chinsinsi chimene chocho akuti chokhala nayo ndakupitirira chokhala nayo mitu 5 ndi iwiri ndi nyanga 10 chinsinsi cha chirombo chimenecho akuti chokhala nayo chani chokhala ndi mitu 5 ndi iwiri ndi nyanga 10 mukayangana zimene zonse ndi zithunzi mitu nyanga zimenezo ndi maulamuliro kapena mphamvu kapena maboma amene adzabwere kuti saiwale nkhani chati mayena kuti zimene zatani zizachitika zimene zinachitika amalawi musaiwale tu kuti tili mkatikati mwa programu yathu iyi programu ya Mulinji Nkatimo imene imafumira pano pa wireless yakanema ya mibamu zindono wa Blantyre ndi program imene soti makhandi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana siti makhandi atsogoleri a mpingo umodzi okha ayi cholinga choona kuti no inunso enano mukhosanso kudzatenga mbali panopa pa program imene ya Mulinji Nkatimo pakali panopa tikupita kukapumulira posachedwa pa tikabwerera titsekula malaini kuna kuti no ngati muli ndi funso kapena ndemanga yokhudzana ndi mutu umene tikulankhula tsiku la lero lino onena kuti kupasuka kwa Babulo chirombo chosokera mkazi wachigololo chonde mupereke ndemanga zanu ngati pali mafunso mufunse mafunso anu chifukwa azibusa ali panopa akukonzekerani khani pomwepo.
imene mangoyepezeratu pano pa White Shakanema Amibawa ndi program ija yotchuka kwambiri yotchedwa kuti Mulinji Nkatimo. Program imene timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana ndipo timakamba nkhani zokhudzana mochokera m'buku lopatulika lotchedwa kuti Bible. Lero ndi Bishop Kingsley Ntwana ndiponso ndi Bishop David Kaombe. Mutu wathu lero uno kunena kuti kupasuka kwa Babulo, chirombo chosokeretsa mkazi wa chigololo. Tukutsekula tumalayi posero kombo mungati muli ndi mafunso kapena ndemanga titero kuti mutero ndi Bishop Malankhula munali musanamalize bidiriza kutsindika kuti pali kufotokozera kwa mkazi uyuyu ampeza ku chipululu komanso pali kufotokozera kwa chirombo chimene chili maubale ndi mkazi ndiye akunena kuti Yohane amafunsa kuti ndadabwa zafika pamene pakuletsera ndi mwazi woyera mtima paka na anthu otchula Yesu wonse omwe mwandiwe yakulidikira ndi kuuza ndiye tasira konena kuti amafotokozeredwa kuti afotokozeredwa za chinsinsi cha mayiyo komanso za chirombocho. In verse 8 of course chirombo chinena kuti chokhala ndi mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10 then manena kuti ichiso nchilamulo cha zithunzithunzi chifukwa chikukamba cha maufumu ndi maulamuliro amene alipo amene ali mkudza. Ndeti kafika 8 amasula chirombo chimene unachiona chinaliko koma kulibe ndekuti china chidapita kale ulamuliro unanani udapita tiyankhe tsatuluka pompo tiyenda kuno kumibawa television ai mbaso amenewa kwangati kuti network akuti chidzatuluka mpompo ndikunka kuchitayiko ndipo adazizwa iwo akukhala pa dziko amene dzina lawo silinalembedwa m'buku la moyo chiyambire makhazikidwe a dziko lapansi pakuona chirombo kuti chinaliko ndipo kulibe chidzakhalapo. It's like kuti alipo sanadzuka ndi ukali kuchita zawo wopsa adatha kona awasana alipo adavutavuta mulungu atha zili ngati maulamuliro amene adabwerapo ena osanataniso anapita fakuli mulungu kunjapo. So ndimafuna sindikafuna asanayilandira Bishop kuti akumasulirano kuti chinalipo chirombo kutanizo una alipo kutsogolera kunalibe kutanizo ndipakhalanso wina uliso nthawiso utaniso udzapitanso mpaka nakubweranso malingani maja achula 7 yaja 10 yaja amene ndi maufumu ena adapitani terekeze Egypt wakale uja Syria Babulo onse ajanata Persia anapita kina Roman Empire abweranso Rome wina Rome uja Yesu anapitanso kudzabwera wina amene ndi kusogolo adzafuna alamule akukane ndi chirombo kuyamba kuchita zamphamvu pa dziko koma nawo sakuyembekezera chani chimaliziro. Mibawa television takulandira program kuimbira kunanga dzina ndi ndani? Hello, kuno ku Mibawa television takulandira mukuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Lero network kuvuta. Pa tibwere pa verse 9. Pano pali mtima wakukhala nayo nzeru. Mitu isanu ndi iwiri ndiyo mapiri asanu ndi awiri amene mkazi anakhalapo. Chabwino tudikire pang'ono. Kuno ku Mibawa television takulandira ndi mukuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Ine afi Jackson Makina kuno kunchewu. Takulandirani ndithu Makina kunchewu muli ndi funso kapena ndemanga kukhudzana ndi mutu umene tikukambirana lero. Ine ndemanga musereka funso. Zikomo kwambiri. Mama ndifuna ndiyafunsa Bishop. Tili mabishop okhokhatu pano. Chirombo chimene mkazi ali pamwamba pake. Ndiyafunsa kuti chirombo chi ndiye chakanakire. Kasi yakuda kuti chifeyo wa Kristo amene anthu watu avansi amene kuita zosiyana ndi Israeli akuchita. Ndiye anakavamo kuti nyanga umusubi ina banibachero badena banshere ndiye ndibandi yafunze kuti ndito zibene okutaka zachirongoti nendo ndito isangani masubi abantu zachirongoti nendo ndito ndiyani nendo ndito zibene kana mine basi ndiyani sangani masubi abishopo ndiri zisiwe kamiti
Tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu labwino. Bishop Mtwana akonzeka ndithu kuti no akuyankheni pakali pano. Mukungokhala pomwepo. Mwati bwanji? Ziko mkwambiri pangani zimene zozo khala ni pamwepo ndithu. Ziko mkwambiri. Pirizana Bishop. Timakamba kuti akamba za mitu afusa za mitu ya kuti mitu isanu ndiwe mapiri mwina libwerere volondosi chimena afusaje mwamono kuti tisataiki kuno kumibao television takulanda ni mugwembira kunanga zinanu ndani pirizana Bishop mitu isanu ndiwe ndinyanga 10 musiku ayamba kutambasula fogu nawaka atambasula kuti mitu isanu ndiwi ndiyo mapiri yawi amene mkazi akhalapo ne mituyo tauze kuti isanu ndiwi liyo mukulongosola kwa chimene akubisa Yohane mzinda wa Rome udazungulidwa ndi mapiri okwana 7 ali choncho mpaka ngakhale kuti mukapita kozama sitantauza la Rome chifukwa mu chizungu amati hills pamene mukafika kunako ndi mountains koma poti amafuna aulule kuti sichikungothera pa Rome yekhayo chikupitiranso maiko kunja mapiri amenewo kwinawo ndi maufumu amene analipo kale ndiye nayerekeza kufotokoza Igupto, Asiria, Persia, Babulo tachula uja Rome amene anapita koma kudzabweranso ena nawonso amene adzabwere kumapeto kuzalimbana ndi Mulungu adzathana nawo ndi maulamuliro ndithu ndi maiko ndithu koma pansi pako apangisa makani otsutsana ndi Mulungu adzakhalabe Satana iwewo kuno kumibao television takulanda ni program kwimbira kunanga dzina ndi ndani mugwimbira kuti amayi ndikuimbira ku 36 ziko mukwambiri muli ndi funso kamene ndemanga ineyo ndemanga nyakuti awo abusawo mina bakwaza mina manena kuti mawa chigololomo awo angadisika mpoto mulai mawa chigololo amatandauza mpingo mangatoli mbona sokoleza anthu Roma ngatoli mpingo umene matenda kuti mawa chigololo modiva tukumva zimene mukulankhula Oda awo mutazendezele nikawa mali zoda ntaribikire amakama za mpingo wa Roma ngatoliki Egezo Nese mama njene ula kwa mteniteso akujia mambi zimene Yohana na akuwa mwene wa uyungu Yungudona ilikuwa ramu noga zimene lima zimene tukotiliza Jabu ino Tuwanda mzingi wa wanti hudi pawe Kile tepa toba bai Kutene alikwenda lima mpingo wa Roma ngatolika Kutene kwa mungu Mwana kuoneza. Nakani mbona roke kipendo. Nakumva ni jemwali. Chabu ino kandi pomwepo akuti akuyankheni kandi pomwepo nditumayi muonere bekuti akuyankheni akonzeni. Anasindika kwambiri ngochula Roman Catholic. Chimene Roman Catholic akozokhala connected. Mzinda umachitikirawo Romuko chikatolika chinali kutiso kumeneko ndipo olemba akumafanizira koma tikafika pankhani ya chivumbulu sikuthera pa Roman ikupitirira worldwide kuti ku Babulo ndi worldwide sangokhala pa Rome kokha pazonyansa zimene tikuzikamba ngati Babulo zili ku Rome kokha zili pa dziko lonse lapansi tayerekeza timakwalala takwathuko tatichula tina nyansa chimene tisachule Mulungu amakhala nyansa chimene ikomene kuti Yohane ndi amalemba zinthu zin connection ndi ku Roma chifukwa ndimene akatani a Roma namene ankazonse tikafika kungana chipembedzo chikatolika ndi chinali kodi koma simungachite conclude kuti nkhani yonse ya kukamba Roma chifukwa chonyansa cha Satana sichingangokhala pakakona kamodzi chili worldwide even Babylon tikunkambayi timanena kuti it's a system imene ikuchita universal ikukhuza wina onse posangalira mtundu chonyansa chikolowa kuti kumeneko kuno kumibao television takulanda ni program kwimbira kunanga dzina ndi ndani
ine ndina mai kamalata kuna kwaje sapo amai kamalata kwaje nsapo ko mukulilongbo takulandirani nanga muli ndifunso kapena ndemanga mai kamalata ai ineyo ndofuna kuti ndifotokozere mau amenane na amai botanda bapano bakosekesibili amai anzanu aja lankhulani ichi chilombo chimene mkazi anakhalapo inakhala pa chilombo mkazi anakhala eti dziko ilakulomulo khalipina kunenalo ayi zikomo kwambiri kuti muli pamene popo mukuyimirira dziko losera pansi ichachula mpingo wantu andini balalisaso yenu chilombo chimene ili kudogo kwathu kuno iriko aponeka mshana kuti anthu amachita bwino koma asali kuchita bwino amaoneka nokuti ndani opembedza asali kupembedza koma ndi malo omathuma muno machali chimo sichali chimodzi koma machali chonse chikoma kwambiri ndikuenema ndidalisa mene popo ndakakutiza iwo akudziwa kuti chimwongozo alipo achigororondisa alipo kasakaniza alipo kwambiri alipo tathokoza kwambiri mai kamalata chifukwa cha kulongosola kwabwino ndipo pitirani kuonera programu imene ifai kupitirira zikomo kwambiri mai ndikuine ndemaikonda kwambiri kulogalamu imene iwongoti ndemayachiba kwambiri pepani popeza malaini koma tima cholinga chathu nchonera kuti tizimvanso ndemanga zochokera kwa inu kapena mafunso ochokera kwa inu timasangalalanso kwambiri zikomo kwambiri mai kamalata izimatha kwambiri mai zikomo 7 wa mapiri kufotokozera kwabwino amene ndi mafumu ndithu adzabwera ena analipo munake kwina kujatuza kuti ena analipo apita komanso akutanthauza maufumu mfumu imakhala ndi ufumu wake ndiye kunali maufumu katiza umene ipo nthawi imeneyo koma ena anatani anapita ndiye mchithunzi mafuna ationese kuti ngakhale ulipo lero umene ukopya lero nthawi ya yohaniyo ngakhale umene ulipo lero lipo uwa kutchula kuti uli mipingo mphamvu zimenezo zilizo tsiku lizapita mfumu ikabwera kuno ndi kumibawa television takulandirani mukuimbira kunanga dzina ndinu ndani halo kuno kumibawa television takulandirani mukuimbira kuti nanga dzina ndinu ndani ine Innocent Nkhoma mukuimbira kuti bwana Mbira kuno kulilonge kwansundwe nanga muli ndifunso kamene ndemanga bwana ndimanga mafuna ndingoni nalo Babulo lachivumbulutsa anthu ambiri limakuvutani ogawene mupitirize kuti muzimasulira ena pejelevesese ndithu zoona ndithu iyayi tathokoza kwambiri kuti no mavomera kuna kuti buku la chivumbulutso limakhala ovuta ndiye chifukwa chake mibawa television ili pano kuti tithandizane kumvetsetsa kwa buku limene la chivumbulutso tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu wachikulire zikomo kwambiri zikomo mangufuna ndipange adi kuti cholinga chathu tikakhala pano pa ifeyo sitikufuna kupanga ataki dzina la mpingo cholinga chathu ndichoti tinene zimene Bible ikunena ndiye chifukwa chake manena kuti tengani maBible anthu aziwerenga dziwerengera limodzi vuto limene lilipo ndroti chapter chimene tikuchiwerengachi anthu ali kale ndi chiphunzitso anatanthauzira kale nde asatenge zimene anatanthauzira ndi kuzibweresa pa programu iyi koma atenge zimene tikuzifukula m'Bible ndi tinene fuati tikayamba kupanga kutchula mayina a mipingo kenako ena amene ampingo azaona ngati kuti ndife tikupanga promote zimene zichi ife cholinga subanga ataki simene kuno ndi kumibawa television tikulandirani program kuimbira kunanga dzina ndinu ndani Pastor Leonard Chaunga mukuimbira kuti abusa kunkhotakota tathokoza kwambiri abusa ndiyeta kwana abusa 4 lutsopano chifukwa pano ndipo atatu inu wa nambala 4 muli ndifunso kapena ndemanga abusa ineyo ndimangofuna kuti aboga munezi boga byedu kwambiri zikomo kwambiri ndimangofuna kuti tikachita target kuti ndi mpingo wa Roman Catholic
ndeti sokoneza yekuti tikunama koma kuti ngani imeneyi mukazi wokhala pachirombo akwenyera mpingo wonse watikukapa ndipo mukhozoona kuchiyambi cha programu yathu sitinatchule za mpingo timatchula za monga mmene mutu wake ulili ndiye anthu ena mavuta kumvetsetsa kumakhala kovuta koma tathokoza kwa inuwe kuna kuti mutha kulongosola pitirizani kulongosola kuna kuti enanso atengerepo phunziro zimene ya ukazi wachigololo pamene anayima kumatambiri anthu wochuluka choncho mpingo ndi mpingo wa chigololo chapasi choncho komano mpingo ukutsogozera ndi mphamvu ya satana chifukwa mpingo wene kutsogozera ndi mphamvu ya satana ukuchititsa chigololo pakusoma malamulo a Mulungu ukuchititsa chigololo pakusintha masiku chifukwa tikaona zimene Danieli adalemba kutsogozera ndi chigololo Daniel 7:25 akuti mphamvu ya satana idzasintha malamulo a Mulungu komanso nthawi chifukwa chake mpingo umene ukuchita chigololo udasintha nawo chifukwa panopa chigololo chapasi limakhulupirira kuti nthawi imatha tsiku limatha kwesiku zonse pamene Mulungu ama tsiku limatha chiwalirani kuti ikalowa ero mphamvu imeneyi ikuchititsa chigololo pakusoma malamulo a Mulungu kufanele chilemo ukati yakuja chigololo mipingo ya pili ya kufatira kusindika na pale kusindika kwa sabata kumele kuna kusindika ukilasa kule hame kutani kwa nini kile unatira hama uchilika jimele kulage chogongocho akuweka pa hani yungu kujiji ile ya chikika ili nasisibetiki ukalipeta chakula chogongocho tathokoza kwambiri Bishop chifukwa cha mawu anu ndipo pitirizani kuonera popeza kuti program ikupitirirabe zikomo kwambiri. yes Bishop ya ndeti manena kuti titakhala ndi kumvetsetsa kwabwino kuti ngati akunena kuti nkhaniyo yalembedwa ku dziko la Malawi sitoti kuti nkhaniyo ndi ya Malawi yokha nkhani ndi ya dziko lonse lapansi mukachiona chirombo cha Bishop kwambiri ndithu ndi Satana weni ndi amene amapereka mphamvu ku zinthu zochitikazi ngati anthu akumaphana ngati anthu akumachita isa kumakhala pansi pomakhala pali Satana koma kumapereka chani mphamvu ndefe tikozo mangodana ndi akuchitawa osadana ndi uli chani ali pansi ndifake mona kuti mzimayiyo pamene akumakhala pambiri akumakonda kukhala pamene pali chirombo ichichichi nde mphamvu zija ndi zimene zimampangisa yoje kuti akhoza kumapanga uhule mmene angapangire tangoganizani bambo amene angakonde kuti mkazi wake azingoti mamuna aliyense wake now chimozimozi Mulungu watipasa ife kuti zimulambira Mulunguyo koma tupeza utasiya Mulungu lero utiri kwizo zimene zija ndi zimene zikupangisa kuti chigololo chizichuyidwa mu buku pa chapter 17 Kumiba television kuno takulandirani mkuimbira kunanga dzina anu ndani Luwinira
mkwembera kunkhotakota mwati dzina anu ndani? Ziko mukwambiri muli ndi funso kapena ndemanga bwana? Bible imeandikwa mulungu yawo bekukwaya nilikuwa nyama na ibane kanelo hapo ota yangala mulungu kuleta ziwa. Alo ndio masuala yote ofanya ndio wajibu ya tathokoza chifwa abu sawa kule no mnamulaje kwa mungu Bible ulungu wayenga dimana mera Bible kuleta ndo kana bado uko ndo hapo lokone ogaja awambi ukalo ndio wajibu. Amen. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemangano yabwino ndipo pitirizani kuonera program imene ya Mulinji Nkatimo imene mafumira pano pa White Sakanema ya mibawa ndikupemphera abusa adalikiranga kuti nthawi khangati kuti afuna lomwe pena mutati mwalankhula kukotsiriza mochepa kunena kuti chimene lero kwambiri anthu agwire njonena kuti Babulo amene ndamumvayo mzimayi wachigwa amene ndamumvayo ndi chidzalo cha choyipa wickedness imene ikutsutsana ndi mulungu. It's like good and evil. Mulungu ndi choyipa. De Babulo akuyimira choyipacho chimene lero chikuyenda pa dziko lonse lapansi ndipo chikukoka anthu kuti adane ndani ndi mulungu. Koma tikamapitira nkhani tizaona kuti ambuye amene akubwera posachedwa azaweruza Babulo uyuyu, azaweruza mkazi uyuyu, akuti azapangisa kumene tizamalizire nkhani mukayitsana kuli kufotokozerana mmene adzaukirane awawa achirombowa umuukira mkaziyo ndikuthana naye kumenya kenako Khristu azamalize nkhaniyo. So tauze anthu kuti aitendi kakamire ambuye chifataona kale kuti kuseri kwa mkaziyo kuti anathana ndi onse ofuna Khristu, onse amene analambira Yesu akuti mwazi wake anaumwa. Kunatoza kuti nchoyipa chimenecho anthu kulibwira nkakamire Yesu. System imene michitidwe Babulo ili pafupi kutha muchichewa chake yatsala pang'ono kutha mufanyike mukapita kutsogolo kuti kupasuka kwa Babulo iyoyo kakutha chifukwa ambuye abwera zaliweruza dziko. Amen. Ndiye ndikhulupirira ambuye Yesu. Siko kwambiri. Busho ineyo chilimbikiso changa kwambiri chimafunika chibwere ku mipingo mwina tina kachulukisa ma Bible study kusiyana ndi kumangwala alikirana ngati metu kupangira Bible study fa maularikiti upangaja sakupindule fa kuti muvofuse kuti mafuso ena timandira pano anthu ena ndoti ndi akuluakulu so kumachalichi kwawo koma akumaoneka kuna kuti mmene afusiramu kwanga timbali ina sakuzidziwa mwina tina kasintha approach yathu ya mawu a Mulungu tizikhala ndi nthawi yayitali yomafufuza chimene Bible likutani likunena. China kwa ife amene kandi ya Khristu kandi ndani tikafuna nkhani ina iliyonse poyamba tizilowa m'Bible titenge chimene Bible likunena ndisatenge maganizo anga ndikuyika m'Bible ndikunena kuti ichi ndiye choona ndipo ndikulemba Bible lina osati ilili. Munthawi imene tikuyenda ino tikuyenda munthawi yovuta kwambiri mutati muone even maiko ambiri kuno ku Africa tikuyenda mu Babulo kaletu njala pena pali ponse kondo kudana chikondi chenicheni chibadwe ku Africa chata daily kukacha zomangova ngakhale maiko onse zikulosera basi nde kugwedezeka kwa kumeneku zikupangisa kuti pang'ono ndi pang'ono anthu azichoka kwa Mulungu ndikuyamba makhulupirira chirombo chisomano fa chirombo chomakhandi chitumbatu ichi chikalankhula chikusira chitumba pa so lero aliyesa kuthamangira chitumba ndifa kuli kupha lubino kuphana anthu zambirimbiri zimene Babyloniyo tisangoyang'ana pa chinthu chimozi chokoma tenti pange neti yathu tipange cast kwakuya kodi mutsanzika bishop ndikusanzika ya takuthokozani chifukwa choti munali pamenepo ambuye akudaliseni naona mamba kulalikira naona kuti mamba kulalikira ndikupezani tsiku la Sunday mubwere simwati mulizochitika Sunday ndizochitika Sunday abishop taitana mibawa yonse ili kumene tibwera makamaka munthu waje mungu lali basu
sunzangolalika kapena pali chochitika chapadera maka pali chochitika chapadera tikuma phunzitsa anthu ntchito zamanja kuti anthu azikawuzidalira pa okha ndeti ndi ma student amene opanga graduate ndi ulalikiso ukakhalapo kwakachere living orders target ndiyoti anthu ati kamangolalikira usauza choti ichi tapanga ni chonchi ndiyamba katangale mapeto yake zikumavuta so we are giving them a fish how to fish or sati fish tathokoza kwa yaite ife tikupezani komweko ngatita na ifite khadi li kumeneko amalawi tikatende kuti tsopano utafika mamba mapeto peni pa program yathu iyi program ya Mulinji Nkatimo imene mafumira pano pa wairesi yakanema ya mibamu zinono blanta ndipo lero lino nandi Bishop Kingsley Ntwana ndiponso Bishop David Kaombe ine dzina ngani ne Helbert Chigada Bishop opanda mpingo pano pa Babulo television ndithokoze kwa ino amene mwakhamukuonera program ndikuti ena inuso mwakhamupereka ndemanga ngakhale kungoonera kumene nkumvera kumene ndifuna kuti kuthokozeni umapadera amene magwena nawo ntchito kunoko ndi nyamwa pa kamera apa ndithu amene amatithandiza kuti zonse zioneke bwinobwino ku final control center ku Joel Adams ndiye pa kamera apa ndithu nyamata othamanga ndi amene anali pamene papa Maxwell Frank tifuna ni weekend yabwino lero ndi 1 November chaka chikupita chikuta kuti tikati tionkhetse miyezi yonse itapanga chani muna kamuntu tampangira chani mudzakhala mu sabata yamawa pamene tidzakutengeraniso mutu wina m'buku lomweli la chivumbulutso zikomo.